Tusaat tikorsuit TV-minngaanniit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Oqaloqatissarput arnaq ikaartiterisartuuvoq pikkorilluinnartoq. Taassuma aamma kunngissatta nuliartaavata kalaallisuuisa annoraava avataalu ikaartiterpai. Pulaagarput Narsami illunnguamini nuannerluinnartumi iseruminerluinnartumilu angerlarsimasoq isersimaffigaarput. Nammineq ikaartitikkaminik kavaajaqartoq qungasequteqartorlu aana iseriartorpoq. Tassaavorlu Makka Carlsen. Immaqami tassami. Tikerlaagisanneq. Makka siullermik aperissaakkit, eqqumiitsuliornermik arlaatigut ilinniarnikuuvugut. Naluara taamatut oqassallunga. Tassami soorunami taamanikkut grafisk værkstedimik taasartagaanni tassaniippunga. Taava aamma Danmarkimi? Naa, Nuummi. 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 Qanga inuusuttuugallaratta. Taava kingornatigut aamma Sverigemukarpunga. Sverigemeriarlunga Saamininngaanniit Danmarkimut. Taava Danmarkimi aamma væveskuulimeriarlunga. Nunatsinnukarpunga. Taava nunatsinninngaanniit Danmarkiliaqqillunga. Taava kingornatigut aamma kingusinnerusukuluuku Finlandimukarpunga aamma. Tassa imaat ikaartiterinermik sammisaqaanavillutit? Ikaartiterineq sammerpiaannaavinnikuuara. Ja. Sverigemi tassa ikaartiterinermik ilinniarlutit? Sverigemi ilinniarpara, ilinniarfeqarlunga tassani aamma. Tunngaverpiai. Kisianni tassa ilinniagassat amerlasoorujussuusut ukiulluunniit qanoq sivisutigisumik ilinniarsinnaavunga inuunerup sinnerani. Amerlangaarmat ikaartereeriaaseq. Ja. Tassa ukiorpaalunni taamatut pikkorissiartorputit imminut ilinniartarlutit nunani allanukarlutit. Tassami qiviagarput atisat tamarmik ila ikaartigaavut imaluunniit. Ja. Allisukkaanni takillugit tassa tamaqqissaarmik ikaartitigaavut. Nuersigassartaa taakkua, soorunami taanna allaat. Soorunami ilaanni titartaalaartarpunga qalipaallunga isumaqanngitsunik. Taama taasagaanni. Ja. Taava misitsisarpunga. Sanaluttarpunga ilaanni. Suna misillugit? Nuersagassat misillugit. Ja. Taava aamma immaqa ikaartigassakka misillugit. Soorlu qalipaataa taanna tiguniarsaraluarpoq qanoq itsuunersoq. Ja. Soorlu ilaannikkut qalipaatissat akulaartarlugit. Qalipaatit aalajangersimasut tiguniarsaralugu. Suna misitsissutigisarpit? Ilaannikkut misilitsigisarpakka immaqa orpikka soorlu assigiinngitsut nunaminngaanneersut. Taava aamma soorunami ilaannikkut tuttut amiinik tassami sungiunnikuugakku. Sanariaraluarnikuugakku kisianni iluatsippianngilaq. Kisianni kusanaqaaq aamma naammassinera. Soorlu misitsigaangavit ilaa aappaluttuusarput ilaa qorsuusarput. Taakku qalipaatit suminngaanniit pisarpigit? Taakkua ilinniarnerma nalaani ilikkarnikuuakka soorlu Finlandimi atortorissaaritaa tamakkua, tassami akuutissanik navianarpianngitsunik akullit. Taakku iluartorujussuassappat aamma atorlugit. Taava ukiumi illup iluani misitsisarpunga igaffiga una atorlugu. Taava aasami silami. Soorlu killukku. Ja. Qujarakuluunniit killulerlunga. Eqqanni. Ja, imaluunniit aamma anaanakkut eqqaanni. Aa. Kuuk eqqaaniluunniit. Kuuk taanna akoqannginnami, akuitsuugami kuuk iluatiginerpaasarpara eqqaaniiffigissallugu. Aa. Misitsillugu. Misitsiffigalugu pitsaaneruvoq. Ja, pissaginerpaasarpara. Aamma nuannertaqigami. Meeraaninniillu eqqumiitsuliorneq soqutigisarivit? Naluara eqqumiitsuliortutut taasallugu. Tamakkulerusaaginnarnikuuvunga atuartiillungalu. Soorlu inuussut atisaleerlugit. Takeqqikkaangakkit taanna inisiliara. Isumalaartarpunga ilumut silanngaanniit. Mersornaat nukillanganarneq. Ilungersornartukuluuvoq suliassutigigaangakku taanna isiginnaalerakku illaleriarlunga suut tamarmik iluarsisarput. Nukittoqutigisarput immaqa taanna. Immaqami. Ikaartiterisarninni kikkorparujussuit immaqa atisaleerillugillu arlaatigut pissaqartinnikuuvutit. Tassami soorlu ilai oqarina uagut 45-liisissaagami ilillileersinnaavagut. Qalipaat ima aalajangersimasoq. Ja. Soorlu aamma oqarina aamma aasaq aamma katitsissavaatilli, savaatilinni. Taanna aamma nuannarissukuluuara una pillugu. Nammineq savaateqarfimmiigami savaatitit. Soorlu ila meqqivik qissitillugu taava uanga ikaarterakku. Miseqqaarlugu, miseqqaarlugu. Aamma inernera taanna tulluusimaarutigisorujussuassaaq nunatsinninngaanneerneq tamarmi. Kunngissallu nulia aamma taamatut anneraasaannik avatassaanillu sanaanikuullugu. Siullermik anneraasaa tassa qanoq angitiginersoq paaseriarakku taava ikaarterivimmi ikkussorpara qanoq silitsiginissaa, qanoq qanoq takitiginersi, qanoq silitsiginersoq. Taava tassa ajunngitsumik inerpoq. Kisianni taava qalipaataa taanna immaqa tiginiarnera pikkunarnerpaaq aamma ima ikkami. Qalipaat aamma aappalippallaarnanilu, taarpallaarnanilu, eqqoriaruminaatsorujussuaq akulaaraluaraanni aamma arlaannik kajortuinnanngortarnissaa annilaanganarnermut una siilikiigami. Ja. Taavalu uani igaffimmi misikkakku aamarsuartortuugami. Soorlu. Aamma kissassaat taanna atorpiaanavillugu kisianni ajunngitsumik inernera ina. Ja. Siilikkit taava suminngaanniit pissarsiarisarpit? Siilikkit taakkua Japaniminngaanneersuupput. Ja. Aamma avatassaat aamma taamaaliorput. Taanna avatissaq oqaatigisinnaavara nutaasoq. Ja. Upernaaq, siorna, qalipaatit misissuataarlugit aamma imaattoq assitoqqani. Taavalu aamma katersugaasivimmi misissuilluni aamma Maniitsumiikkami upernaaq aamma taakku aalajangersimasut igalaasartigit. Soorlu massakkut takussaalernikuugama ikkussortarissaq. Taava. Igalaasartigit taakkua eqqaamagakkit meeraagallartut utoqqaat imaluunniit inersimasut atigarigaat. Ja. Kusaginerigakku taamaakkami aamma misilittaaffigerusullugit. Misilikkakka siulliit ajivilluni ajorput. Tupinnaqaaq ilungersornassasut kisianni paasivara qanittut. Kingornatigut aatsaat misilittagaqattaaqaarluni iluatsitut. Ja. Oqaatigisinnaavara. Kisianni aamma suli iluatseriarfissaqarpoq. Taava aamma taava savaatillu nuliassaa, nuliartaa. Imaattoq anneraaliikkakka oqarputit ilungersorneqassaaq kissaartooqattaartillugu pigaat. Naa, ilumoorputit, siullermik aallarteqqaarakku silinnerulaartumik nuersagassamik ila ikaarterusullugu. Pissutigalugu immaqa amippallaarpat ikaarterivimmi taama angitigisumik ila ikkussorikka aallartikkuma kissagaqartaalissappat ajornakusoortorujussuassiisagami. Taakku tassa soorlu arlaannik ajunngitsukuluumik kisianni inerpoq. Ajunngilaq. Taava nammineq allalersorlugu aamma. Ikaarterivimmi ikkussorakku tassami soorlu ila imannak alla aalajangersimasoq qanoq tassami teknik atorlugu. Ja. Ikaarterpara. Makku tassa ikaartiterivit Qanoq ilillugu ikkussortarpigit suli aallartileraangat? Ikaarteriviit, trinbordimik tamaavisa, ukua tamaavisa aalajangerigikkit qanoq itsuusinersoq qalipaatit, titartaqqaarlugit tamaavisa, kisitsisit tamaavisa aalajangersimasut, allattoqqaariarlugit ikaarterivimmik ikkussorniartarpakka. Taava apeqqutaaq qanoq silitigisut ikaartissagikkit soorlu ila kavajiliisagami immaqa maani killissaaq. Imaluunniit aamma allariterialiissagami soorlu ila imannak. Imaluunniit qungasequtiliissagami imannak. Taava una avatissaq tamaavimmik ulikkaarnikuuara. Ukua aappaluttoq, tungujortoq, qorsuk tamaavimmik ukununnganinngaanniit ikkussoriarlugit. Taava ukununngaa aamma ikkussorlugit ataasiakkaarlugit tamaasa. Marlunngortinnaveersaarnissaanut nakkutigeqqissaartarpakka. Taava tassanngaanniit uunga qilerlugu. Tamaavimmik ukua tamaavimmik assigiimmik, qanoq taasarpaat. Qilerneri uunga tamaavimmik assigiissapput ataaserluunniit qasinganerissanngilaq, ataaserluunniit sukanganerissanngilaq. Taamaakkununnga ikaarterlugu aallartikkukku, inernera, ajortumik inerneqassagami. Tamaviat sivisoorujussuassammik ullorpassuassi ilaannikkut misissuataartarpakka. Sukanganera arlakasiaq qasinnerulerpoq, arlaat sukanganerulerpoq. Tamaviisa uunga ima. Sukatiternerit tamaviisa ataasiakkaarlugit ima. Ajunnginnersoq. Taava aatsaat taamatut tamavimmik assigiimmik sukanganeqarpata, taava aatsaat ikaarterlugu aallartissavara. Ukua qanoq takussutissaqarpit? Apeqqutaaq qanoq, soorlu ilaannikkut anneraaliissaguma. Taava ilaannikkut 6 meteriserpoq, ilaannikkut 4 meter. Apeqqutaaq, ineq qanoq angitiginersoq. Taava ukua halvanden meterimut takussuteqarput. Ikaarterlugu aallartikkakku. Taava una ilanngukkaluarpaa. Tassa aana inernera. Assigivinngikkaluarpaa kisianni allaanerulaarpoq. Tamarmik allaanerulaaqattaartarput suliarisartakkakka. Taamaakkami aamma ilaa una aappaluttortaqarnera pissutigalugu aappaluttortalik ikaarternikuuakka annerussillugu. Taava inernera tassa aana. Makka ukua aamma qalipaatit isumalersortarpatit? Taakkua soorlu isumalersorniarsarisarpakka ilillugit, una tungujortuuvoq. Soorlu ila silinnerpaaq, annerpaaq. Tassa taakkua eqqarsaatigaara soorlu ila utoqqassaanngulersunut, imaluunniit aamma ningiunut. Taakkua piukkunerullutik tungujortortaa annerpaatinniarsarisarpara. Soorlu makkununnga inuusuttunut aappaluttuutinniarsarisarpakka taakkua. Anginerit. Annertaa. Una anneraasaq sanagakku kitsaqartoqattaarlutit oqaavutit. Taava qanoq iliorpigit? Naa, taanna sukanganera apeqqutaagami aamma saatsuara amitsuaraakkusuugami taama savameqqiva. Taava ikaarternerani arlaat soorlu ukua aminnerini soorlu aamma assammik taanna qissiaagami ikaarteriviit ukullu aamma akilikitsuarakasiillutik. Taavalu arlaat silinnerulaarsimaguni ila uunga ima innaaq. Ja. Taava kitseqartoorluni. Taava kisianni iluarsinniarsarivara. Iluarsillugulu. Kitseqartuussanngilanga inerteqqutaagaq kisianni. Tassa uani kitseqartuussagaluarivit? Una ikaartitiga nunatta savaasa meqqivi. Taava marlunnik tapertaleriigoq una. Taava misileraatigalugu aamma ikaartersinnaasoralugu. Taava ajuvinngitsumik taava inerneqarami. Tassa Martha Egede taassuma qissiarivaa taava uanga ikaarterlugu. Taava Pekinermi immaqa tamakkununnga håndarbejdslærerinimi nassikkakka ataaseq. Taava oqarpoq allaavinngilara nammineq meeraagallarama igalaap ilineri. Alianaangaaramiga, alianaangaaramiga. Aamma nammineq uanga pikkiaqaaq aamma nuanneqaaq taamatut ila nunassavaat taamatut atorlugit aamma ikaarterisinnaaneq. Una misileraataanaagaluarpoq massakkut taava ajornanngimmat tassa anneraaliarinikuuara aamma. Silinnerusunngortillugu soorunami. Aappaluttunngortillugulu, misillugu. Taava aamma oqarpugut imaat kavaajaliornikuullutit. Ja, kisianni nunassavaat sapiginngisaa. Nunap naasuini katersisarpit? Taamatut oqarsinnaanngilanga siornatigut. Soorlu pappilaleeraangama immaqa. Nunatta naasui orpigaallu taakku atorlugit. Kisianni taakku unitsinnikuullugit oqarsinnaavunga. Arlaannimi immaqa imaassinnaavoq soqutigeqqileriga. Ja. Ingerlaara tassami. Taarseralaartartorujussuaq assigiimmik suna suliarinerlugu. Ja. Qanoq, maani aamma angerlarsimaffinni sanasarpit? Ja, uani igaffeeqqami tassa tamaviisa suliarisarpakka. Aalajangersimasumik aamma akuutissaqarsimassaaq? Naa. Naa. Taakkuisaanera panersernerit kisimi nakkutiginerlu. Aa. Qanoq taava qalipaateqartarpit naammassigaangat? Apeqqutaavoq suna aternikuullugu. Soorlu ila orpiup ilaannikkut kajortuusarpoq soorlu qalipaat. Ja. Imaani ilusi. Ilaannikkut aamma sissami. Sulluitsuut. Aa. Kisianni taakkua sulluitsuut sakkortunermik immaqa. Tassami taamatut. Kisianni, ja, tassami nunaana aana assilia. Qalipaataa taakku nunassinnip taavalu aamma tipigillit assut. Aa. Nuersarissanut misissuillunga immaqa innaaniuna ila takigakku. Iga innaani. Taava takulernialerpara immaqa kusanartorujussuaq tassami. Qalannerani kissarnerani. Saatiuaraakis innaani taava tigigakku igalaanullu ima ilillugu. Akimik ersingajaavit, pikkiinermik taakkua nuersagassat. Misitakka unitsiinnarlugit taanna aamma pappilialiilerpunga unnuannaangajaavillugu. Taava igaffeqqat qulaani iligakku qissimik qeratasuugami. Ilillugu aqaguani itilernialerpunga ajornaqaaq panilersimavimmi. Taava tamaavisa ikeqqeriarlugit. Taava qavatut aamma naqillugu. Ataaqisit taannaasaatunnguaq ima putoorlugu taava taamalilluni panerpoq. Taava qalipaataa pikkiinermik taamatut immaqa. Sanagunga immaqa arfinilinnguatsiarpoq siulleq. Qanoq angitigisannik sanavit? Tassa taamaattorpiaannaavippoq taanna angississaq ataasiinnaq. Kisianni aamma misileraarusoqaara periarfissaqalermat nammineq. Ima soorlu angisuumulluunniit. Kusaginermik qalipaataa. Apeqqutaavoq suna orpik atornerlugit. Ja. Qalipaataa qaamanerusinnaavoq imaluunniit aamma taarnerusinnaalluni. Ujaqqat qalipaat atornerusugukku taarnerussagaluarpoq. Aa. Taava qalipaaffigivat? Taava qalipaaffigivara. Pikkiinermik aamma.